Uniforms chionsi na ebinto bi'ogokorera chigosori. Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Omwanchi omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV, naende ne chingaki chinde chingiya twanyorire, Erio tonyare gokwanera aria torengete buna omogusii. Oyio nomoroberio bw'ekeumbu, nomoroberio ogochera ekera rituko ria Jumatano botuko, gochakera chinsa isato na enusu goika echinsa isano naboigo rituko ria Jumamosi gochakera chinsa isato na enusu goika chinsa isano chia botuko. Omoroberio oyo nigo tokoba togokwanera amang'ana a siasa, Ekiagera siasa nere etorengete intwe buna mwanyagetinge, naboigo mwanyabanto. Oinyore ng'a ekero totari gokwanera igoro ya siasa, nigo amang'ana agosareka na emeroberi emenge tekogenderera. Igo siasa nere amagenderero, nere obogima. Bono bono ase rituko ria rero nigo nkwarigani buya kegima, ekiagera twanyorire ribaga ri'okomonyora omogeni korwa ase ekiama gia Kenya National Congress, oyio omanyekanete buna Benjamin Gisore, nigo are omo Secretary General Oyio ogochia gokwanera bono mono igoro y'ekiama ekio naboigo siasa chionsi chi'orogongo rwa Gusii. Nigo ntaete koira ribaga eri komwarigania eyemo ase eyemo ime ye televishoni ya Ndizi TV erio anyare gotokwanera. Nakwariganirie buya kegima eh Ben. Mbuya mono, Yeah. mbuya mono ase okong'a ribaga eri iga, riogocha iga iga, na gosanga nainwe, na gosanga na mwanyagetinge, na baria mwensi motorigereretie ase mwabeta, Inche ase amarieta Ben Gisore buna mwaigure, Secretary General, Kenya National Congress, tiga tonyare gosanga amo, tosemanie ase oborai bore obuya. Mbuya mono. Mbuya mono kegima ase ogocha erio tokwanere igoro y'eng'ana eye. Bono bono tiga tochakere korwa ase ekiama kiao ritang'ani kegima egia Kenya National Congress. Oratoa brief history gose omogano omweng'e na ng'ai giachagete gotira ekero togenderete gokwanera igoro y'amang'ana y'ebiama. Ekiama gia Kenya National Congress igo giachagetwe omwaka 1991 at the repeal of section 2A Yes. of the constitution eria yancherete multi up to date Okay. so that erigererio omaete ebinto biaenge 1991 mbigocha konyara gocha gocha tokagenderera Mpaka buna twaikire iga. Naende ase chingaki echi iga, tiga ng'ire ribaga eri iga riabene, koa efamilia y'omogaka Sammy Onani, oyio orenge first vice chair korwa Butere, nararete, twamosireti. Iga akoenigwa on Saturday next week. Ntwasiria the founder chair orenge korokwa Mbali Onesmus, nere ntwamoenia bokamba. So Aya namagomba ane abene, Yeah. narure ng'a Gochia ase ekiama chiamate gia- echio. ase chiamate echio chionsi, amo nababwatani bonsi b'ekiama, na abasani, ekiagera intwe buna abanasiasa ntomanyaine across. Okay. Ewa. Mbuya mono. Eh, n- ande ake abanasiasa baria bare notable kwabakwanire bakega abwo na nkagerete nakio giatomegete omwaka bwa chilifu ibere na ikomi na isano na ibere na oyo kabere omobunge o Gatanga Eh, Peter Kenneth koboria oborai bwense. Yes. Yeah. Ah, omobunge o Gatanga nigo achete erio ngoteba ng'a tuna West Mek. Yeah, ngaki eyio. Igo achete most people igo bagoteba ng'a nere orenge omonyene ekiama. Lakini he was Obomaene our mborobi. candidate. Okay. He was our candidate, presidential candidate Okay. bw'ekiama. Ntwabwate buna omojumbe bw'Emurwa Dikir, omosike Johanna Johanna Ng'eno. Ng'eno, yeah. Ntwabwate korwa omosike Korwa maate iga iga naki to- korwa Mombasa, Kenya National Congress has always produced MPs. Naende nkebwate chinsagia ah, Kenya engima. Igo tobwate Goika bono iga. chinsagia Kenya engima, igo tobwate abajumbe na aba MCA. Last time igo twabwate omojumbe o Lamu West na Emurua Dikirr, Yeah. Bono iga etobwate omojumbe o South Mugirango amo nomojumbe o Bomachoge, there is no single time Eh, Kenya motaratwara. National Congress Etabwati. etaratwara. Igo last time etwabwate abajumbe aba be county assembly. Nane. Nane. In Narok. Ase chikura chi'omwaka bwe chilifu ibere Ibere na na ikomi na ikomi isano na na isato. ibere. Ikomi na ikomi na isato. Eh, bono. Eh, ikomi na isano na ibere. I- i- mpaka ikomi na isato mpaka na Ikomi na isano na ibere. Aha. Yeah. So we are all over. Okay. Like buna bono iga, we have candidates throughout Okay. the country. Eh. Yes. Bono moroberi ki ekiama eki kebwate goika bono iga? Na ande ake eh, Oyongo Manson Nyamweya, oyokoboria obogabana bw'ecounty ya Kisii, nero ase bono nere ore omorai bw'ekiama ekio. Bono iga ekiama gia Kenya National Congress igo gekorau nomosike Manson Oyongo Nyamweya, oyio okabeire omojumbe o South Mugirango, Yes. orenge Assistant Minister ya Trade. Okay. 2017 naminyogete ekiama ekio obogavana bwa Gusii. Naende Akabwata namba isato. Eh, bono. Eh. Na bono iga naende noyo are ase Ase ekenyang'anyiro ekio. ekerwa okorwanerera obogavana bwe county. Obogavana bwe county ya Gusii. Yes. Eh, oyio nere omorai Eh, bw'ekiama ekio. bw'ekiama gia Kenya National Okay. Congress. Bono ase ensemo eye toroche chingaki echi obochori bwasire goika ang'e omotienyi o gatano na gatato chitari kianda. Meroberi ki ekiama eke kebwate erio okorora ng'a kiamentire chinguru Kenya engima naboigo orogonko rwa Gusii? Ah, Ekiama gia Kenya National Congress bono iga in preparation y'obochori bwa 2022 obo iga bore emetienyi ene. Emetienyi ene yoka etigarete. Ene yoka. We are, e- e- twanyorire ah, twachire kera ase. Okay. Ntobwate chiofisi ishirini na ine in Kenya. Eh, Kenya engima. In Kenya engima. Okay. Ntobwate chiofisi ishirini na ine. Bono iga etobwate Candidates, Kisii na Nyamira, abwo bare both obo MCA, Nobo ebirogo bionsi, MP, obo obo MP, senator, obo obo senator, women rep onye obo baro. women rep. Egento motabwati nomo ekerogo Ne ki'omorai bwe- president. bweka. Bweka nere totari kobeka. Well, okay. Lakini aise gocha tonyore oyoro bweruete. Bwe- nere You know, namokoboka. ntori kobeka onde bwensi. Ah, No. goika morigererie namorore nani ning'o ore. We were approached noyomo otagete koba epresident. Okay. Lakini rende omonto nare ogocha ob- komwanyora ng'a obarusirie amagisi rika riokogesa amagisi. Riokobamenta. Okay? So, ase president ntoikobeka lakini gocha gochi inse nto- ntobwate bono in Kisii, Nyamira, Homa Bay, Migori, Nakuru, Kiambu, Okay. eh, Kajiado, Lamu, M- Mandera, Inde gati Ntobwate county Garissa. chiri mobwate We have bono iga we abafuasi have nabatagete no, not abafuasi candidates Candidates. right now we have candidates in 17 counties. counties Okay. in Kenya In Kenya. So that's, I mean, that's being very serious. It Okay. can tell you how far ekiama giachire. Gotwara chicandidate mbuya nkaete goika bono iga nigo torabaroke na nigo batagete gochi gosoa nominations. Yes. Naende nomanyete na nominations chiabere chigotwara obokong'u iga ime ime ya Kenya. Nkonyora ore ng'a nabo mokona nominations oyonde obua oria obua taiyo ere okoegwa ecertificate. Inwe buna Kenya National Congress moroberi ki mobwate korora buna baria bakobua nabo bakoegwa eticket eyio yogochia korwanerera ebirogo ebio ase obochori obonene. Mbuya mono ase ribori erio rigiya, naende ningani gori clarify Okay. gochia ase abanto baito. Bwango iga omanyete Kenya abanto ntwanchete siasa Sana. especially Gusii. Sana, sana. Imwarora iga iga rinde kera oyomo akobori ng'a party gete ya complyire kera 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 omonto omonto. iga amanyete ng'a there is compliance. Yes. But omanyete gento atobara nkobori na ekemo. Yeah. Inki mwa complyire naki? Abanto Naki bakwe ng'a gwakomplaire, lakini okabua ng'a inki gwakomplaire na kerokio mbamanyeti. Mbamanyeti. Barabwo baganeti kwe ng'a gwakorire ki? Gwakomplaire namare. So, compliance eria yarenge abanto baye nkorera mono, ne eya nomination rules. Okay. Kera eparty motaragenda obochori, goika motebe ng'a ing'aki mogochi gochora abanto baino, ing'o ogochi kobaa ecertificate, Okay. ing'o ogotangasa Amachibu aria amachibu. aria atokire No, korwa. ing'o kwanza ogotangasa ng'a inchu bono ntore tayari Eh. eh, ntoganeti candidates ning'o ogochi gokori nominations Nominations. ng'ai chigochi gokorerwa ing'o ogotangasa amachibu aria Okay. naende eng'encho ki mogochi gotumia Okay. ende abanto abange egento nkorarora kere ekiya okonyora bagoteba ng'a Bono iga bagoteba ng'a ntagete kogenda ekiama gekong'a direct nomination. Direct nominations. You know? Anene mono ase ebiama biria bikorokana koba ebike, nabio omonto okonyora oende eke ekenene origererie orore ng'a ande ake nabo atanyore eticket ase eng'encho abanto bare abange oo. Omanya kobeka egento onyore abisete gochia magega korwa ase ekiama eke egeke. Omochando buna oyio aye buna esecretary general ye ekiama, naki mogochia konyorigereria? Riga ndara riga ndara clarify ekegocha ase abarigereri abategereri baito. Omonto ogosaba direct nomination tamanyeti egento agosaba. Okay. In Kenya igo tobwate two. types of nominations, direct and indirect. Indirect. By the way, ekero omonto agoteba ng'a inche ng'a nkoenda ekiama gekong'a edirect Nomination. nomination, oyio na omonto ogoteba ng'a ntaete koenda ekiama, ase nkoira omochucho, abanto bang'akere chikura, imbwe nachio echio bagokora ki? Nachio chikoku direct. Sawa, Kia sawa. direct you are directly nominated na members Okay. b'ekiama. Eh. Indirect nomination nere eria eparty ekonyara gotumia mechanism Chiaye buna chioka. bono you can do people can agree you Ase can- bakore esurvey barore you nani can ore do a most survey popular. monyore who is popular Eh. you can uh, you know decide from away without kogo subject gochi wakerwa ekura Okay. so egento abanto babwenerete kobori is indirect not direct because ekero omonto agoteba ng'a atagete Direct. direct Igo igo goika. akoboria egento atamanyeti ote Atamanyeti. ng'a inche Ehe. igo ntagete mong'ire aria ing'akerwe chikura ritang'ani Manye imbwe bwete. momanye kong'a Okay. but rende what we've done Yes. in uh, Kenya National Congress we have egento gekobua na National Elections Board Yes. ekoba chaired nomosike okorokwa ng'a Zablon Otwori Okay. Okay? Yes. Nere chair ya National Elections Board. Elections Board, yeah. And then we have the County Elections Board. Okay. You can go to our website. You'll download a form. You apply to the chair. To the chair, yes. The chair will certify amanye mbarenga more. Then we've uh, we've hired our own researcher Okay. ogokora okogatha Utafiti arigereria korwa ensemo. statistics ng'a Arore ni- ning'o ning'o you don't just come ng'a omanyekanete, ninche eh. okay and i will show Nkorigereria you more amang'ana integrity ase chapter 6 ya we look at constitution. integrity we look at Ande ake integrity omonto ochire momanyete obwate ebimoa toratebere gose chinchera chiaye chitari chingiya. Yes. Inwe buna ekiama motagete ko remain afloat gose motagete mogenderere bosio buya. Nchera ki moratumeke komoteba naki nyarebe aye bera isiko ase engencho nchera chiao nchire ingiya, erinde nyarebe aigwe ekwerende ere? You know, ntobwate endo iko ng'a chapter 6. Yeah. Eh? Ye Chapter ko- 6 ye- ye katiba. requirements Yeah. ye katiba. It clearly states out. Okay. And then number two, that's why ekero omonto agoteba, you know, ekero omonto agokora research, statistics, the an alley of things akorigereria Yeah. among those chire iga nabo okonyora buna bono nabo oranyore gose na Alois onyore gose Ben onyore gose Ninche Nyarebe ntagete ekia. we'll get and you know that one is confidential Okay. so once we get it there are those mechanisms now Bagotumeka. chigocha in the board because the board is made of seven members Okay. they will write a report and a recommendation Okay. yeah Egento nkere kegocha giaito ebiama ebi. Aye buna ekiama motagete abanto. Taibo? Baria bagocha kogetumeka erinde kourwanera obochori. Chingaki echio motagete chibesa. Ekiama ngetagete chibesa giagokorera emeroberi yaye. Bono nachire ne chibesa chiane lakini tabia yane teri ngiya. Gose chapter 6 eyio nigo eminete. Torochi ne chibesa ngocha chire chiasoanana ime naende chiasaria okogenderera bosio bw'ekiama. Um, egento kere one eke. Ase ekiama is not the highest bidder. We have a set standard of life membership. Life membership noba omotaka noba omonda echire okorwa 20000. Okay. So igo besa nchiri gocha ng'a inche bono nabeire gold member narure milioni mbili. No, it's in the constitution is 20000. Onye nomination, we have set nomination at every level. And then egento ase buna bono ebiama ebi bikororekana koba ebike, kegochi keba e- e- ase chibesa echio chigocha. Eh. Okonyora ng'a ebiama ebinge mbiri vibrant. Yes. Buna bono iga engaki ya obochori, nario okonyora ng'a ebiama nario bikomanyekana. Ngaki chinde mbiyo. Chingaki chinde mbikorete ki? Mbiyo. Nebio nabio omonto akong'a ng'a indige I get a lot. Omonto agontebia ng'a bono iga iga onyore mwako mwaikire gokora iga. Nkiama ki omanyete orakore ki? Oranse. Orandefy gochia. You see, inki kiagera bacha? Eng'encho ekiama kere established, you will attract Okay. candidates and with that you will not have egento kiogoteba ng'a ne chibesa because kera oyomo nabwate but you are choosing whose money you are receiving. Okay. Yes. Bono tiga nkoborie, Eng'ana buna ere buna eye, gaki totumeke omogwekano bwe ekiama kende ekio abanto mbarabwo bagocha ba- barwa chibesa during engaki eye gosupport ekiama gose kokorana na ekiama eke giachire bosio. Bamanya gocha ba influence nonya ekiama eke ekero kiabuire gose buna kebwenerete gokora chinchera. Abanto mbare ororo toratebe buna abanyabiasara, abanene. Ekiagera momaete ekero mokogenda inwe mweka, abanto mbare bagocha buna abasani, erinde babakonya monyore nonya nenchera y'ogokora emeremo, gose moikere ebirengo gete. Abanto aba bamagocha batenena, bachaka korigereria koorokereria ng'a ekiama eke gekore eke na eke. Abanto buna abwo naki orababeke? Ekiagera ebiama mbire bono iga bigendererete ko kominana na abanto abwo bare korwa isiko baria bateneine orobago, lakini bagoteba ng'a nyarebe gose kora eke gose chora nyarebe gochia ensemo eye nere orabue. Naki abanto buna moche mwabakora barabwo? Abwo nerio omosongo atebete ng'a naki, show me your friends and I'll tell your character. Okay. By the way let me tell you banto abwo mbagocha when they know that you are upright. You, when you are upright you'll attract upright people. Ekero okorora buna abakominana kwanyora ng'a oyo okominana iga are iga na oyo igo nere orenge aria, goika okonyora akorete ki? Are iga. Okay. Kiagera na obwabunasi bokorete ki? Babwate. And of course kere ekiama, Kenya National Congress, We have friends. Yes. I not say that we don't have. Mobwate abasani. We have friends. Okay. We have people who are life members Okay. who have paid and who are sup- sponsoring the party. Omonto agocha oteba ng'a let's do this inche narure chibesa ching'ana iga Yeah. erinde eparty ekore ki egende motwe. There is one thing ase Kenya keborete and which we have been fighting for, political ideology. Ideologies, yeah. Are you seeing? Yeah. So ekobwatekana ng'a do you have an ideology you are selling? If yes, then you'll attract people who want to foster that ideology. But Do you look like ng'a aiga nekerogo ogochi konyora erinde omonto otebe ng'a bono onye ne ecounty gokoba egavana namanyete egavana chibesa ire go control teba ng'a bono rende riria mose nakoete Eh, nainche. intango iga. So it depends on the kind of person you are. Okay, mbuya mono omwanchi omorigereria, Igo togendererete nomoroberio bw'ekeumbu, omoroberio ogokwanera igoro y'amang'ana a siasa. Ne rituko ria rero nigo tomobwate omoriki omonene bwe ekiama gia Kenya National Congress, Benjamin Gisore, oyio togendererete gokwanera anene mono igoro y'ebiama naboigo amang'ana a siasa y'orogongo rwa Gusii. Bono Ben, tokwanere ake igoro ye richiko riria riaetigwa nebunge naboigo omorai bw'ense akaribeka esei amang'ana y'ebiama. Koreng'ana naye, Igo riachete gokonya ebiama na kobeka chicoalition amo, gose negento ekemo ekio kerache gekoirania amang'ana y'ebiama magega. Ekiagera nkwaroche buna chisegi chiabete ime y'ebunge goika rigacha goetigwa. Koreng'ana naye ebirengererio biao, naki oroche Political Bill Act eria yaetetigwe ekaba richiko? By the way, egento ekemo nkere buna nagotebia, Yes. aban Kenya igo tobwate abanasiasa batari gochungusa the content Yes. of siasa. Buna bono abanto abange bacha konyora ng'a there is the political parties act eye yarenge koba repealed. Yes. Eh, ebacha koyemanya ekero egochi bunge. Yeah. But I can tell you, and I'm, I'm one of the people who participated in that. Okay. Yes. We started from 2019 okay we have been going and working on it Okay. keri na egento kere ekiya because etwachete konyora ng'a buna ebiama eh, enkwana nere eye iga erororo ng'a ng'a ekiama na egari twogoetera Gotumeka. ekogotora eassembly Gwatigana. gwaika omanyete eh, yaani okorina egari ekogoikia aria gwaika kwayetiga naende eganye abande bache barine ekore ki? Babe Baire. baire. Neri teigokonya nakio nagoteba ng'a with that ntoikonyara kobeka egento gekokwa ng'a political ideology. Kwanyora omonto gwachire na ekiama, kere ekiama nkebwate manifesto, Yeah. ekiama nkebwate kera ekemo. Okay. Lakini omonto oika aria kwanyora agokwana ebinto biaye, kiama nge.